Buzdolabının içinde bazen su damlacıkları oluştuğunu hiç fark ettiniz mi? Çünkü sıcak ve nemli hava, dolabın soğuk yüzeyleriyle buluştuğunda anında yoğuşur. Yani tıpkı soğuk bir bardağın dışının ıslanması gibi. Kapıyı sık açıp kapamak, sıcak yemek koymak ve dolabın çok dolu olması bu nemlenmeyi daha da artırır. Peki sizin dolabınızda en çok hangi rafta su birikiyor? Yorumlara yazın. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.